Ini pot orang. Baunya mana habis makan jengkol. Lu gembawin lo? Enggak. Ini lu kagak bauin lo. Bau nggak tuh? Jangan sampai tak. Oh, begitu aja bingung. Ini. Awas. Ini gimana usahanya nih? Bagaimana nih? Hah? Gimana usahanya? Ah! Gua nggak bisa dagang lagi. Kenapa sih Dirman kamu? Aku ini bingung, Kang. Bingung kayak orang dirubung semut. Oh, ini gara-gara makan jengkol, kencing kok udah 18 kali. Jengkol itu hanya buah, jangan disalahkan. Yang salah onderdelmu. Ini ada yang nggak beres ini. Ya. Dibongkar, dibongkar, dibongkar. Gitu. Yang aku bingung ini kok kencing itu macam dikredit sedikit-sedikit. Apa lantaran jengkolnya boleh ngutang apa ya? Jengkol itu ngutang kek, kontan kek, nyolong kek. Itu nggak ada urusannya, tetep jengkol is jengkol. Ah, kamu juga sering kencing, saya tahu. Kenapa? Itu tikernya sampai bolong gitu. Loh, aku? Iya. Aku? Iya. Emang iya? Nah. Jerman! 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 Kenapa, Pak De? Cepat sih, Kang. Kenapa, Pak De? Mon, cepat! Giliran, Man. Aku juga kepengen kencing. Wong baru juga diri kok belum apa-apa. Belum sampai keluar. Kang, cepet, Kang. Ngapain lagi, Be? Ngapain, Baru ngapain? mulai, Pak. Aduh. Baru. Mendingan sudah tis-tis, aku baru angin yang keluar. Cepet. Aduh. Ada apa sih? Ini udah mandi aja dari tadi. Kamar mandinya kosong. Iya kosong, kenapa? Pis. Jerman! Tunggu, belum masuk. Apa? Pasti yang salah kamu ini. Kenapa? Kok aku kencing bola-balik? Ini pasti makan masak jengkolnya nggak sip ini. Alah, makan jengkolnya yang keterlaluan banyak. Oh, situ mungkin masaknya setengah mateng. Enak aja. Sudah. Aku mau kencing dulu. Bang, Hah? habis mandi itu disiram ya kamar mandinya. Jerman! Jerman! Cepat! Waduh, aku sudah. Waduh. Apa sih, Kang? Aduh. Waduh, sudah di pintu gerbang. Aduh. Nyari apa, Pak? Bapak kencing di celana. Ah, tahu kali. Oh. Kang, cepet, Kang. Aduh. Kang Rato. Aduh. Kenapa, Pak De? Mas. Aduh. Aduh, kebanyakan kencing aku. Kurang minum kok banyak kencing ya. Hah? Ini air dari jurusan mana ya? Ah, Kang. Aman. Aman. Yang aku bingung ya, makannya 2 piring kok kencingnya 3 ember. Lah iya. Padahal kalau dipikir, Iya. lu aku kepengen lagi. Iya. Pak B juga mau kencing. Tunggu Kang. Itu anak tularan lagi ah. Betul lah. Lama amat ya. Tuh, gua juga kencing tuh. Pak De, kencing dulu Pak De. Lah, kencing bodoh, kagak bodoh. Yuk, Yong. Kencing lagi. Kebelet Yong, pengen kencing Yong. Iya. Pak, kencing dulu Pak. Cepat. Halo, yang tangan. Nah, ketahuan lo ya. Pantes baunya. Serumah-rumah kebawa semua ke dalam-dalam. Kalau gitu lu yang ngencing di sini. Kebelet Bang Nirin. Kebelet Bang Nirin makin baik-baik lu. Ini apa lu kira WC? Ini kan taman bunga pot. Ini pelatih cuci mata. Tahu? Bego lo. Biasa lo. Lu buku udah dibilangin sama ibu lu. Jangan sembarang-barangan aja. Ini pot orang. Baunya mana habis makan jengkol. Lu gembawin lo. Enggak. Ini lu kagak gembain lo. Bau nggak tuh? Ade lu ajarin tuh. Lu tuh baunya lu bau nggak tuh? Tuh. Hai. Bau. Iya kalau kencing jangan sebut jangan sama lu aja dong. Ini kan taman. Ini buat cuci mata, bukannya buat WC. Ah, ini dia lagi. Rasain lo, rasain lo. Ah, buset. Apa, Mas? Apaan lu? Awas lu ya, sekali lagi berani awas lo. Emang lu, gara-gara lu gue jadi diomelin mulu jadinya. Rasain lo. Awas berani sekali lagi, awas lo. Pak Bu, beli ini Bu. Aduh, kalau sampean yang pakai kayak bidadari Bu dari kayangan. Ibu Bari, ya ada. Yang lainnya apa lagi sih Bu nih? Wah, kalau ini kemarin habis anu Bu dipakai sama Sariman itu lakinya Bu Ati. Sariman.